Hello everyone, I hope jotono kaham no wngna. So tini TPSC ni kaisa combined ni previous year questions twi haikha. Jehetu phainai days o election ni bagwi kwbangma TPSC ni hoite recruitments koknai. Ang to nongno already video khai bo sai rijak, TPSC ni kwbangma pipelines o kwchajak. Tabuk government ni hoite jodi no approval sopaikha hwnkha hwnkhe notification karinai simi baki. Thik hai, TPSC ni TCS, uske baad SI, sub inspector rok kwbangma pipeline o kwlaijak, bujikha? So ang oro tai kuno kwtal khe kok saliya, already aboni bai video bo swnamjak ba. Thik hai, so this question paper tini direct question paper no solve khlai lai sino. O question paper technically actually combined 3 ni question, combined 3 ni prelims ni question. Thik hai. So prelims o kwbangma swrwngjaknai tongmani, jara prelims o achuk manliya last time, bujikha, ba in future o kwbangma combines rogo achugano, TPSC ni various post like personal assistant rogo phano achugano, different different exams tei bumung ang naliya oro, auditor rok hin koknai rok hin khwnao, TCS, TPS rokni kokna kok. Thik hai. So abono bwskango twino je tabuk previous year questions aste aste solve khairwk khairwgwi nong bagwi upload khai tonsinai. In future o jodi no notification kok kha hwnkha hwnkhe, notification kok bai pai ang previous year question upload khaikha hwnkhe amo kuno sense create khaiya bagwi. Thik hai, so jara serious borok tabuk simino preparation khaiyano, jara serious ya borok batai tamo haino preparation naiyawi no exam achugan ba. Thik hai, it's fine. So jara serious definitely video no naidi, chajak kha hwnkhe definitely like, share and subscribe khaina ta pokdi do. Thik hai, so chalo class shuru khaikha do. Thik hai. So this is the first question. Acha, me chwng o question o, o video o ang sudu oro reasoning ni part twi haigra kha. Thik hai, coming class o ang maths ni bo solutions twi hainai aste aste. Already channel o High Court ni bagwi bo bwskango je High Court wngnai, bujikha, aboni bagwi bo already previous year question solve khlai rijak, jara swrwngnai swrwng narwkdi, bujikha. Thik hai, chalo, tamni saka first question. There are five types of envelope and four types of stamp in a post office. Thik hai, how many ways are there to buy an envelope and stamp hinso. Tamni saka kaisa post office o envelope bo tongo, stamp bo tongo. Bujikha? Koita envelope tong? Pasta envelope tongo. Koita stamp tong? Charta stamp tongo. Bujikha? Hingkhe tamni saka in how many ways are there to buy an envelope or stamp hinso. Hingkhe kaisa envelope bai kaisa stamp no painani twma twma lama ba koi prokar lama tong? This is the question. Thik hai, to nahadi bai khe solve khaina nang. Hingkha hingkhe mono shortcut khe khaikha hingkhe, thik hai, technically mo permutation combination chapter ni, thik hai, permutation and combination ni, thik hai, thik hai, o question no ang tei aswk kuthuk khe khailiya, jehetu kwbangma question khailaiya no ba, bono just simply 5 by 4 no multiply khai rikhe no wngo, 5 into 4 is my 20, so 20 is the answer, option number A is the correct answer, thik hai. Next question, tamni saka nahadi oro je in the given Venn diagram o rijak tongo, tamo rectangle shape rijak tongo males, thik hai, rectangle rok hingkha hingkhe males, triangle shape hingkha hingkhe tamo working armed forces, triangle rok hingkha hingkhe armed forces hinso, circle hingkha hingkhe doctor pho, circle doctor pho hingkha hingkhe square represents the people working in a rural area, thik hai, sabo square rok hingkha hingkhe people working in rural areas pho. Which of the following number represents the female who are working in armed forces as a doctor in urban? Thik hai, tam tamo condition wngna nang tong nahadi oro. Female bo wngna nangnai hinso, armed force o bo wngna nangnai hinso, uske baad doctor bo wngna nangnai, tei urban areas o bo wngna nangnai. Hingkhe naidi bahai khe khaikha hingkhe jotono se easy wng, jehetu oro rectangle male hin saka, but chwng to female se nangna bla. Hingkhe oro hoito rectangle nang pura oro bad ri ribaikha. This is the rectangle structure, ang oro rectangle no bad rikha. Bujikha? Thik hai, hingkha hingkhe male rok bad thang baikha. Uske baad doctor bo wngna nangnai hinso. Hingkha hingkhe doctor ni bagwi shape tam tongmani naidi question o. Circular hingkha hingkhe doctor wngna nangnai hinso. Er mane circular ni bising no wngna nangnai. Thik hai, square presents the people in the rural area. Hingkhe square rok hingkha hingkhe tamo rural area se do. Thik hai, square rok hingkha hingkhe rural area, but chwngno hingkha hingkhe urban area se hinso. Tar mane square ni baire wngna nangnai. Square ni baire khlaikha hingkha hingkhe bobo bad thango nai, omo wngkha ani square. Tei bo o square rok bo bad thango kha. I hope clear wng tongna naidi. Thik hai, o portion bo ani bad. Kaham khe buji buji khaidi, kaham question. Thik hai, tai Tabuk tamo ba tangna triangle, triangle represent the people working in armed force, mane triangle ni bisingo bo wngna nangnai, clear, armed force o bo wngna nangnai, he de ba? Hwnkhe armed force wngna nangnai bo hin sajak tong bole bwrwi rok. He de ba? Hwnkhe armed force bo wngjak, mane triangle ni bisingo bo wngjak. Hwnkhe triangle ni bisingo bo wngjak tak nai di. Omo mo triangle ni bising ya da? Triangle ni bisingo tei circle ni bisingo bo data tong nai di. Thik hai, je triangle ni bisingo bo wngjak, uske baad circle ni bisingo bo wngjak. Circle tam tongmani? Circle presents doctor wngna tongmani, he de ba? Circle rok to doctor ble. He de ba? Triangle hwnkha hwnkhe armed force wngjak. Je bwrwi rok emon koijona tong je doctor bo tei armed force bo hin sao. Tar mane je data circle and triangle ni bisingo duita jaga no tongo, abo no wng sinai. Hingkha khe ekmatro o 19 simi no ani o circle ni bisingo tei triangle ni bisingo hapjak. Bujikha, o je 61 number nai di bo outside wngjak, circle ni baire wngjak. Kok da bujikha? Hingkhe mo tei wng manliya. Kok da bujikha nai di, kaham question. So 19, oro ang mo hujagwi thangkha, oro nahari, this is the 19, clear? So 19 will be the correct answer. So option B is the correct one. Bujikha nai di, kaham question. Thik hai? Phaijak question no moto. Next, moving to the next question. Ang oro sudu reasoning simi twi haikha do. Thik hai? Phainai class o maths bo twi hainai oboni. Tamni sakha nahadi. If the first and the last digit of each of the given numbers are interchanged hin sao. Oro tin, oro number rijak tongo. Tamni sakha ba first by last digit no interchange khainai hin sao. Hinkhe first by last digit no interchange khaikhe o number bahai wngnai? Acha do, pori bai grana. And 2 is added to the middle digit hin sao. Kwcharni digit bai hingkha hwnkhe 2 no add khainai. Thik hai, it is technically puzzle, puzzle wala question do. Mo wngkha puzzle. Kaham question. Acha, digit, then what is the sum of the digits of the second highest number formed hin sao. Kaborok no mo hai khe arrange khaibai pai je second highest number kogano, a second highest number ni joto digit no plus khlai khe se bwswk nai hin sao. Bujikha na question, I hope. Thik hai? To dekho, hwnkhe o number duita no interchange khaikhe bwswk tongkha? 3 wngnai, tei uklogo hwnkhe 5 wngnai. Kwcharni number ni logo hwnkhe 2 plus khaidi hin sao. Added the middle digit number iko 2 is added hin sajak tong ble. Middle bai hingkha hwnkhe 7 ni loge 2 plus khlaikhe hwnkhe oro wngkha 9. Uske baad oro jaga wngkha 6, 4, 9. Kwcharo 2 ni loge plus 2 khai rikha, 9 by 6 no interchange khai rikha. Uske baad o jaga wngkha 5, 8, 4 and 7, 7, 7. Uske baad 6, 6, 8 wngkha, 4 ni loge ko 2 plus khlai 6 wngkha, 5 ni loge plus khlainai oro 7 wngkha. Fine. Tabuk oro nahadi bobo second highest number. Kaham khe rutuk di, second highest number wngkha bobo. Joton sai highest number to oro 7, 7 wngjak. Hingkhe second highest number bobo wng tongkha oro. 668 is the second highest number, right? This is the second highest number. Hingkha o joto digits rokno plus khlai khe hingkhe bwswk wng tong naila. 6 by 6 hingkha hingkhe 12, 12 by, if I am not mistaking, 6 by oro swlaikha, 6 oro bwskango phaikha, oro 8 swikha, hingkhe 4 ni loge 6 wngkha. Fine, mistake da wngkha kono jaga, 6, 6, second highest number to ang mono nugwi tong. Acha, hingkha hingkhe do. Joto digit no plus khe 6 by 6 wngkha 12, 12 plus 8 hingkha hingkhe oro 20. 20 tong bwla option o? Ha, tong. So 20 is the correct answer. To da bujikha naidi, kaham question from the puzzle. Thik hai, bank rogo to phaio saimanna puzzle. Thik hai? Chalo next. Tabuk omo nahadi bai khe khainai. This is very important question. Phaijak, mohai question phaimang tongo do. Clear? To dekho pehle. Tomo bahai khe solve khai naidi. Jephru phano mohai questions khaio norok, norok pause rinai puila screenshot bui nai, omono nija try khai naidi. 1-2 minute try khai nai, bephai jodi nang li hangkha hangkha solution so nahadi. Thik hai, chalo. Omo bahai khe khai nahadi, filhal 2 rijak bwla, 2 ni square. 2 ni square bwswk 4, 3 ni square wngkha bwswk 9, 7 ni square wng tongkha bwswk, 7 ni square wng tongkha norok 49. Hingkhe o 49, 9 by 4 no plus khlai di. Bujikha? 49, 9 tai wngkha 4 no plus khaikhe wngkha bwswk 62. Hingkhe o 62 ni half no wng tongkha kwcharni 31. Kok da bujikha? Thik hai, pattern da bujikha naidi. Same oro tei kaisa logic rutuk laigrana nahadi. Oro 4 ni square bwswk 16, 3 ni square bwswk 9, 9 ni square bwswk 81. O jotono data no plus khaikhe bwswk 81 plus 9 wngkha bwswk 90, 90 plus 6 wngkha 106. 106 ni, 106 no 2 bai divide khaikhe bwswk? 53, eko nadi kwcharo 53 wngjak. Clear? So this is the logic. Samajh mein aa gaya hoga tabuk le. 6 ni square wng tongkha bwswk? 36, oro 4 ni square wng tongkha bwswk? 16, 2 ni square wng tongkha bwswk? 4. Oborokno jotono plus khaidi. 36 plus 4 wngkha 40, 40 plus 16 wng tongkha bwswk? 56. Hinkhe 56 ni adha bwswk? 28. So 28 bo option o tong. That is option number A is the correct answer. Tada bujikha naidi, kahama question. Thik hai, isiliye jeswk question khayano aswkno different different, tamni sanai logics rok tei phayano. Thik hai, chalo next question naidi. Twrwk twrwk khe naidi ta do videos rokno. Thik hai, chalo. Tamni saka blood relation, blood relation ta ang khai rijak. M is the son of P. Hingkha bahai khe khainai ang oro khaikha. M is the son pho is P ni. M is the son of P, Q is the granddaughter of O. Who is husband of P? Who mane O no represent khaio. Bola tha maine. Er mane O is husband of P. Er mane P wngkha bwrwi, O wng tongkha chwla. O is the husband of P. Thik hai? Abar Q is granddaughter of O hinsao. Er mane Q wngkha O ni granddaughter, O ni bahai khe granddaughter wngnai. M to tamo wngkha, M bai, sorry, O bai P to oro husband wife, abo P ni jehetu bwsajla M wngkha, hingkha O ni bo to omo bwsajla M. Edoba hingkha khe M ni bwsa wng thangkha bwswk? Q. Jehetu oro granddaughter hinsao, so this is the granddaughter. Thik hai? Ho gaya apna. How is M related to O? M O ni tam klai hinsao. Je M O ni tam klai khe bwsajla no klai tongkha na bla. Nahana ba? Thik hai? Hingkha khe son is the correct answer. Tada bujikha naidi. Thik hai? Blood relation ang already channel o khai rijak kahama khai. Jara bujiya definitely watch khaidi. Thik hai? Acha, tamni saka. Amo jodi bo basically maths ni geometry ni question. Thik hai? Tobo phunugwi risino. Kya hai ye? In the figure, BD is equal to DC hin rijak. BD is equal to DC. This is the BD. BD wng tongkha babo obo. Is equal to DC. Fine. Hingkha khe angle DBC is 25 degree ko. Angle DBC rijak tong bwswk? 25 degree. What is the value of BAC? Hingkha BAC babo omo. Omo find out khaidi hinsao. Hai da? Omo bwswk wngnai. First of all, omo kono angle rijak da tong, rijak kwrwi. Twma type of triangle, oro kono phano rijak kwrwi. Hingkhe nahadi bahai khe solve khlai khe wng. Jodi bo mo geometry ni se question do, thik hai, phir bhi khailaiano. Dekho. So mo chini already oro 25 degree rijak. Hingkhe o particular triangle ni bagwi, bujikha, o triangle ni bagwi omo bo 25 no wng thangkha. Thik hai, kyunki duita angle no oro barabar wngna nango. Hingkhe omo bo 25. Hingkhe chwng o triangle ni bisingo nahala duita omo 25, mo 25 manwi tongkha ble. Hai de ba? Hingkhe triangle ni kaisa concept tongo tamo, sum of all the angle must be 180 degree. O particular triangle no naikha hingkhe tamo, je tongmani joto angle no plus khaikha hingkhe total 180 wngna nango. Hingkhe oro 25 yang 25 duita plus wngwi se oro 50 wng thangna bla. Hingkhe 180 kana bagwi omo bwswk wngna nangnai ba? Mo 130 wngna nangsinai. Hai da? Hingkhe shortcut bai khaikha hingkhe actually omo bai bini opposite no ble obo. Hai de ba? Hingkhe omo bai omo mili bo total 180 wngna nango. Tangwi hingkha hingkhe oro nahadi kaisa obo quadrilateral sign wng tongkha hinwi sao, choturbuj Bangla bai hingkha hingkhe. Hingkhe mo bai mo plus khlaikhe 180, hingkhe yang bai yang narni no plus khlaikhe 180, mo hai ta. Hingkhe se 180 dui bar wngwi nai, sum of the all angle of a, tamni sanai bono choturbuj, choturbuj ni Bangla, sorry, English wngkha parallelogram ba quadrilateral kuch bhi do, quadrilateral. Hingkhe bwswk 360 degree wngna nang. Hingkhe jehetu mani 130 wng tongkha, bini opposite bwswk wngna nangsinai 180 kana bagwi, 50 wngna nangsinai. Hingkhe se 130 by 50 plus wngwi nai 180 wngna ble. Hai de ba? Hingkhe obo wngsinai 50 degree. To C is the correct answer. Thik hai, oboni bagwi onek geometry ni details o hapna nango, philhal ang mo just nongno shortcut bai khai rigrakha. Thik hai, to buji naidi do, twrwk twrwk o video no kisa soton naikha hingkhe tei kisa clear wngano hoito ba. Thik hai, do next question. So this is 77, again mo maths ni question, maths khailiya philhal, tabuk reasoning no khai tongo jokhon, reasoning khailai sino. So dekho reasoning no question, a man facing northwest hin sao. So chwng direction and distance already khaijak pura video. Direction distance naikha hingkhe this is my direction, mo north, mo south, mo east, mo wngkha west. Hingkhe tamni saka a man facing northwest hin sao, northwest mane yango face khai tong. Hai da, ang different color nasino. This is my northwest. Thik hai, he turns 90 degree clockwise direction hin sao. Clockwise direction oro chimi 90 degree hingkha hingkhe bwswk oro naha paikha. This is what we call the 90 degree. Then 180 degree in the anti-clockwise direction. Oron simi tak boto yang nahajak ya diba? Oron simi 180 degree anti-clockwise gurikha hwnkhe yang naha map kwlaikha. Pura bo jaga bwswk gurikha, yaha se lekar yaha tak oro 180 degree ni transition nukjakha. Twda buji tong naidi. Thik hai? Ang teisa kotor khe khaisino, this is the direction, bo north west o nahar tongmani, yang nahar tongmani, 90 degree transition nawi na yang naharkha, oro 90 degree nukjakha do, clockwise direction o. Oron simi bo tamo khaiyokha, bo teisa 180 degree anti-clockwise o thangokha hinwi. Anti-clockwise wngkha oron simi mo, this is the anti-clockwise, bo tak yang nahajak. Thik hai, bo tabuk south west o nahajak. Uske baad oron simi bo tamo khaiyokha anti-clockwise, then another 90 degree in the same direction. Yang ono teisa 90 degree naokha hinwi sao. Hwnkhe 90 degree bwswk, mo 45, mo tei kaisa 45. Thik hai. So bo tak yang nahajak. Clear da wngkha naidi, kaham question. Jodi bo khairikha ang obo, class 1 o khairikha. And video bo tongna obo, o question nai naidi. Thik hai, hwnkhe bo tak biyang phasing nahajak, this is definitely south east. South east to tong option o. To A is the correct answer. Direction and distance. Hai hini no direction kaham khe khaibai di hinwi sao. Video rijak joto no motamuti reasoning topic cover khaijak, hai hini no reasoning class to hegira kata. Bujikha, maths tai char pasta topic khaibai kha hwnkhe maths ni bo aste aste PYQ solve khlai lainai. Thik hai? Chalo, next. Tamni saka oro E, if E is red, sorry, E is 5, red is equal to 27. The dance is equal to tamo hinwi sao. The dance tamo. Hwnkhe bahai khe karingnai, dekho isko. E alphabetical order o naikha hwnkhe ABCD khe naikha hwnkhe 5 number o no do. Thik hai? Hwnkhe red, RED. Hwnkhe E to chwng saimano 5 number, D hwnkhe 4 number. R hwnkhe bwswk E joti, T wngkha ni 20. STUQR hwnkhe R wngkha 19. Bujikha, alphabetic number mukhosto khai narwk bangkha hwnkhe chao. Hwnkhe 19 5, 19 by 5 wngkha 24, 24 by, mistake da wngkha, QRS, R wng tongkha bwswk 18 se. Thik hai, R wngkha 18. R ni alphabet wng tongkha 18. Hwnkhe 18 plus 5, 23, 24 hwnkhe 27 wngkha. So alphabetical order no plus khaikha hwnkhe no red ni 27 phaio. So similarly dance ni no khaisidi. Kok de bujikha? Bo bujikha naidi, dance D ni wng tongkha bwswk 4, A ni wng tongkha 1, N ni wng tongkha 14, C ni wng tongkha 3, E ni wng tongkha bwswk 5. Sabko jorenge to bwswk phai tong? 14 plus 4, 18, 18 plus 1, 19, 19 plus 3 hwnkha hwnkhe 22, 22 plus 5, 27. So 27 is the sum. Hisab khai naidi, ang hoito phatsa mistake rok dang no nuknani. Thik hai? So in my result omo to 27 form wng tongo, which is B. Thik hai? Chalo next. Tola no omo actually maths ni ongko, haini khailiya do. Next. Now the next question will be mo. Tamni saka select the relate number from the given alternative. Tamni rijak nadi chini o jaga 42. Analogy, this is reasoning ni analogy. Thik hai, analogy ni part. Mo kisa ratio hai bo wng tongo, but this is not the ratio. Thik hai, let's find out how to solve. Omo hai je question khai tongo, mo joto no important do. Hwnkhe mo bahai khe logic rijak nadi, tam tam rijak oro 42 ratio wngkha 56 ratio 7, so double ratio wngkha oro 72 is to question mark. Hwnkhe bahai khe rijak naidi o clue. Thik hai? Jaise ki oro 42 bahai khe wng duita consecutive number ni multiply, oboni logic ta. Hoito ba alka borok rok alka logic bai kokjagano, ang khe to logic bai no wngjakha. Jaise ki 42 bahai khe phai, 6 7 ja 42. Clear? 56 bahai khe phai, 7 8 ja 56. Mane nadi borok consecutive number mamang. 6 by 7, 7 by 8. Uske baad 72 bahai khe phai uka, 8 by 9. Hai de ba? Ada 6 7, 7 8, 8 9 wng tongna bwla. Hwnkha hwnkhe je last ni obo wngsinai tamo definitely 9 by 10 wngnai. 9 by 10 hwnkha hwnkhe 90. Hwnkhe 90 option o to tong. So B is the correct answer. Tei bujikha nadi, kahama question. Thik hai? Chalo. Now, tabuk tamo saka, in a certain code language, customer is written as eto, eto, eto. Thik hai, then how will the previous be written? So mo actually nai naidi, ang oro swi simi risino, norok try khaidi. Ang clue rwi risino hoito ba. Thik ase, customer ni tam tam code rijak oro D, W, V, X, P, O, H, V. Thik ase, kaham khe naikha hwnkhe nukgano oro do C ni pore D phaio. Bujikha? U ni pore V kwrwi khe chwra ni pore W phaio. S, T, U, V. Mane oro alphabet kaisa +1 wng tongo, +2, +3 mo hai khe bari tongo. Thik ase, khagwi nadi. Jese khe oro customer o total eight alphabets tongo, ang yang chaita, yang chaita khe khagwi nakha. C ni simi hwnkha hwnkhe oro +1 wngjak. U ni simi hwnkha hwnkhe kwcharo hwnkhe +2, U, V, W wngwi +2 wngjak. S ni simi hwnkhe S, T, U, V hwnkhe oro hwnkhe +3 wngjak. Thik ase? T, U, V, W, X oro hwnkha hwnkhe +4 wngjak. Kok de bujikha? So in the same way, je option o try khai naidi, bobo phai, ano mo comment o risidi. Thik ase? Norok bo khaidi. This is coding decoding chapter ni. Khairijak coding decoding bo. Clear? So comment o ridi bini correct answer. Ang next question khaikha. Screenshot bui narak di do. Chalo, tamo hin sakana di. How many such pairs are letters in the word Singapore? Each of which has many letters between them in the word English alphabetical order hin sao. Hingke Singapore word no bahai khe swi puila swrwng narak di, omo bahai khe phai. Bank rogo to phai tongmani, tabuk pho phai. Saimaliya. But bahai khe swrwngna nang, bahai khe khaina nang, omo se swrwng narak di. S ni pore twma alphabet phai? S, T, U, V khe thani. S ni pore je je alphabet phaio serial khe sai thani. S, T, U, V, W, X, Y, Z, Z ni pore teisa A. Kwrwi. S ni simi kono alphabet miliya. Aboni pore I. I ni simi hisab tabuk. I, J, I, J, K, L, M, N, O, P kwrwi. Yang right left both naina nangnai do. I, J kwrwi. N, N ni pore N, O, P, Q, R, S, T kwrwi. N ni pore N, O, P kwrwi. G ni pore tamo alphabet phai? O tinta nai, o chaita nai. G ni pore G, H, I, J, K, L kwrwi. G, H, I, eko. G ni pore I no phaio. G, H, I, J. Amo hai khe thana bole. Hingke kaisa pair mangrakha. Tai A ni simi suru khaikha hingke tabuk G paikha tak A. A, B, C, D, E. Oro tei kaisa pair manukha. Thik ase? Tabuk debra phasingo bo naidi. A, B, C, D, E kwrwi. Paikha A bai. P, P, Q, R. Wngkha R ni jaga no R wngjak. No nuk tong naidi. P, Q, R, S kwrwi. P, Q, R, S, T, U kwrwi. Paikha P bai bo. O, P, Q. Wngya, right tei kwrwi. O, P, Q, R, S, T, U kwrwi. R, S kwrwi. R, S, T, U, V, W, X, Y kwrwi. Hingke O naikha, R naikha, E ni simi naikha hingke E, F, right side o to tei kwrwi kha E ni, left side o naidi. E, F, F, G, H, I, J, K, L, M. Thik ase? Hingke oro koita mankha chwng? Koita pair mankha? Ekta, duita, tinta pair mankha. Hingke hingke three is the correct answer. Thik ase, so three is the correct answer. Tei kaisa mankha hingke oro hoito more than three wng thangkha mo. Tobo jodi no bujikha hingke cross check khai naidi. Thik ase? Ang atomsa hoito ba nukya wng tong mano. Thik ase, but nai naidi, chakha hingke to it's fine. Chalo. Next question. Teisa khai naidi domo, logic da bujikha naidi. Jaise ki, do, khaigra da ko bono. Thik ase? This is also puzzle, puzzle wala ni question. Chalo, next question oro tamin rikha nahadi. Nahadi bai khe mo solve khlaijaknai. Kaham khe naiodi. This is another. So, moni logic hingka hingke bahai nahadi. 7 by yang narni, o 7 by yang narni 28 no divide khaikhe bwswk? 4. Hai da ba? Thereafter, o 9 by sakani 81 no divide khaikhe bwswk? 9. Hingke tabuk chini o je result phai diba 9. Thik ase, 9 by 4 no plus khlaikha hingka hingke. 9 by 4 no plus khaikha hingke kwcharni 13 phaio. Thik ase, logic da bujikha naidi, tei kaisa naidi same logic o dui number bo kam da khai. 8 by 56 no divide khaikhe bwswk nai? 7 8 ja 56. Hingka hingke 3 by 63 no divide khaikhe bwswk nai? 21. Hingke tabuk o 21 by 8 no plus khaikha hingke, sorry, o 7 no plus khlaikha hingka hingke bwswk? 28 da wngkha, kwcharni da phaikha. Thik ase, so this is the clue. Hwnkhe same 4 by 48 no, o 4 by 48 no divide khlaikha bwswk nai, 4 12 ja 48, 5 by bono khaikha hwnkhe 5 11 ja 55, hwnkha hwnkhe 11 by 12 no jodi no plus khlaikha hwnkha hwnkhe bwswk 23. So 23 option o tong. So option wngkha 23. Thik ase? Haini nongno sai tongo question no puila pause khai nai di. Pause khlai nai bai pai solve khlai di. Bujikha? Solve khlai pai jodi nwngliya solutions hwnkha hwnkhe ani logic no nai nai di. Thik ase? Hwnkha hwnkhe swrwngjagano. Bujikha? Mo already repeat wngmang tongo mo hai questions rok do. Thik ase? Jeswk khayano aswkno brain khulugan ma kok se. So mo technically mo bo reasoning no, but mo maths o bo khobjago. We have to look into the BODMAS rules, simplification ni. Hwnkha hwnkhe ang o question hoito ba reasoning ni, I sorry, maths ni class twi hai phuru hwnkha hwnkhe maths ni previous year questions khlai lai phuru khailai sino. Thik ase? Chalo, next question. Tamni saka, kwbangma question khaio do, khaikha hwnkha hwnkhe kwbangma nahadi, swrwngjagwi thango. Chalo, dekho, ya wala question tamni saka je A plus B mane tamkha A is the sister of B, minus wng tongkha bwswk husband, A multiply wng tongkha bwswk brother, division wng tongkha bwswk daughter. Again, mo blood relation, mo hai questions ang already khai rijak. So this is the equation given. O equation rijak hwnkha chwng bahai khe khainai M division L. Hwnkhe division rijak bo jaga ba, o jaga division rijak tong ble. Tar mane tamo A is the daughter of B wngjak. Tar mane ang o portion no jodi no solve khlaikha hwnkha hwnkhe tamo wngnai? Ang puila mo hai khe khainai. Bujikha? M division L. Hwnkhe M is the daughter of L. Hwnkhe M wngkha tamo daughter of L. Uske baad partly. Teisa bai omono khayoka. Minus, minus mane tamo sister, sorry, husband. Minus mane ko husband se do. Nga tamo, ar mane L is the husband of N. Hwnkhe L wngkha sabni husband, N ni husband. Thik hai? Uske baad plus, N plus P. Plus mane tamo? Plus mane wngkha sister. Tar mane N is the sister of P. P chwla de bwrwi tabuk jora tei clear ya, tak o part. P multiply Q. Multiply mane tamo brother, iska matlab P is brother of Q. Q ni gender rijak ya, choro. Now what is the question? How is M related, sorry, how is P related to M? This is the question. Nono kha nahadi. How is P related to M sin swngo. P M ni tam klai nahala. P M ni tam klaima klaikha. P ni parents wngkha sabo L by N. Eda so M ni parents wng tongkha sabo L by N. Thik hai, hwnkhe N ni mane bini bumani se brother ble, bini mama technically. Thik hai, hwnkhe mama no wng tongkha iko, mo buma, mo bumani brother, hwnkhe maternal uncle, mama mane maternal uncle. Thik hai, so B is the correct answer. Bo bujikha naidi o question, majadar, blood relation kaham khe khaidi hin sajak nongno, phaimang tongo. Thik hai, chalo next. Tamni saka oro, A has three children. B is the brother of C and C is the, A ni tinta children tongo, fine. Abono o information no apatoto side o tongrwkha. B is the brother of C hinso. Hwnkhe chikon chikon khe khaisina kisa. B is the brother of C and C is the sister of D, ar mane C wngkha tamo D ni sister. Ho gaya. Aswk jora. E, who is wife of A hinso. E, who is wife of A, is the mother of D hinso. E hwnkha hwnkhe tamo A ni wife, abar D ni mother, tar mane D ni mother wng tongkha sabo E. Thik hai? D ni mother E, E wngkha sabo A ni wife hin sajak tong. Jehetu E bwrwi ba A chwla wng thangkha. Question no puila o sajak tongmani je A ni tinta child tongo iko, tinta children no ble iko, B, C, D, tinta children wng tongkha. Now there is only one daughter of the husband of E. E ni je husband tongmani bini daughter masa no hinso. Er mane technically C already daughter wngjak, so D wng thang sinai mo son. Kok de bujikha naidi, thik hai? So this is the solution. Now how is D related to B? D B ni tam klai hinso. Hwnkhe D B ni tam klaima klaikha. Brother. To brother hai kya? Ha, tongo iko. So this is the correct answer. Thik hai? Chalo next. This is the dice. Dice ni bang nongno khairijak. Hai nino jara ringya, jara mo tini first time nugwi tongnai. Group o ang already, sorry, YouTube channel o already ang kwbangma playlist swnam rijak tongo, maths ni, reasoning ni, uske baad previous year question ni series rok ni. Definitely naidi, swrwngdi. Bujikha? Acha, now, tamni saka, three positions of a cube are given below. Which alphabet will be top if the alphabet G is at the bottom? So technically G ni opposite tamo hin swngo. G ni opposite o tamo wngnai hin swngo. So bahai khe khainai hin samani je G ni bepari swngo, bo jaga tong naidi. Obo bade alka kunu common to tong naidi. Thik he? Jese ki ang o duita no compare khlaikha hwnkha hwnkhe kunu common da tong o jaga naila. W oro tongo, P oro tongo, T tongo. Oro kwrwi na bwla W P T. Hwnkhe wngliya tai. Tabuk ang o duita no compare khlainai. Hwnkhe duita no jephuru compare khaina thangkha, tam mankha chwng? Oro ang oro K mankha. Ang oro K mankha. So, K ni simi direct clockwise direction no ang bono swisinai. Swikha hwnkhe tangnai mo K, aboni pore S, aboni pore G. Oro K tongmani, oro ni simi teisa K no bo start. J common ni simi start. K, aboni pore W, aboni pore wngkha P. Thik he? Hwnkhe G ni tola oro je aswk tongnai bono G ni opposite wng thangkha. So P is the correct answer. Thik he? Bo bujikha naidi. Clear? Already dice ni video ang already khairijak. Thik he? So aswkno reasoning pura paikha, mo tola no borok maths rok sigo. Hwnkhe maths tei kisa chapter paibai grana. Bujikha? Simplifications rok tongwi ko, nugwi tongna. Thik he? Aste aste jotono khairinai. Maths tei kisa char pasta swk chapter paikha hwnkhe aboni pore back to back maths ni ba reasoning, ai sorry, previous year question solutions tubunai. Bujikha? So nai naidi, tini no questions rok very important. Je homework rijak abo definitely try khai naidi, kyunki imo 92 number ang kaisa homework rimani coding decoding ni. Try khai naidi, maya hwnkha hwnkhe ang definitely mo answer comment o phano ri riwano, bujikha? Ba next time jephuru reasoning twi hayano previous year question, aphuru ang solve khlai riwano, bujikha? So mo definitely comment ridi, homework ri rikha, je comment o rikha hwnkhe ang kaisa react khai riwano jeni correct answer ni no. Thik he? So aswkno video jodi no chajak hwnkhe like, share and subscribe khaina ta pokdi. All the best and thank you.